Tuni bwana. Amalata auzeni anthu. Nthawi ndi yomweyi yoyenera kuvotera a Michael Usi, munthu amene akufika pa ground penipeni. Chitukuko chikuyambira pa ground, ku ward. Chifukwa chake ine ngati kuno Malata mukuona. Yeah, man. I say, kuona katundu mzito, hoja zake alibe mlandu wamba, you know man. Ndikuuza kuchokera kunoko iweyo kochonga pa 16 pakuti we watu watu kenako big man Michael Usi. Mama. Ena alitenga na kona duro. Umepeo. Mwana imataka plan yoti mayi mwana kakutulalibe, mayi mwana kusukulu fees palibe, simuzamba kukambirana kuti mayi kodi kuligena mwaba munthu kuli nyumba ndiye kukaba kangu kuti kukulera kukuiwapesa yoka pokaponapo zikaisafulira nchiza za mikolowesi nakusungira koma pa nkhuku zimene timadziwa ife, nkhuku zimazipeza zoka. Munthu amadyezedwa ngati ulepera kusamala mwana wako, umakhala ndi mwana ndi dziko umaso ndi munthu wakumwamba. Mwanayo amatanga chipaso, umuyang'anire. Ndifuna ndikuuze nonse amene wabwera apapa kuti zikakhala zotheka kuti zimene tifunire kupanga mboma anganiole kuti mana onosali vice president, onosali president, ndinako kuti opanga olondile bwino. Zikakhala kuti matheka usali president or vice president or nduna iyo kunena kuti bandipasani icho, icho, icho ndikonze ndikukumasa ndikuuzani kuti ukakafatima sindingalima, sindingapanga kampeni akanauliola ndipo bada zimene zosolo anthu akasangalala ine zikuchiwa usangalala timachokera kusiyana. Takatukwamva anthu kuti musangole chonchi. Ine ndimayenda kunyumba kwathu kumdziko kupita kusukulu makatuwakatakwiri kubala takundauleka wangu umakola soko kumaso bolo wafuta ukayamanena zako soko makola soko waiwala ukatufana wokulika. Kumaso kulima waiwala ukakola soko ndiye kana kaona kuti Mungu unaolelanji kuti itowe ngoma muonezerekaonezi chifukwa munalipa sana zimene zili kati mwa boma nonse boma zili mziziwa mawu akayikira, mawu akayikira. Mulungu anasekula maso kuti muone zonse zili boma ta lero mwana kuti iye kuichikakoitakamukamu koma timamera ndi mawu ikupera mawu aja ndikugwisa ntchito pamenepo pamene pali tsoka la munthu ikwasaziwa za mtima mwanangoni mwa munthu. Ndikati kukusikilizani ndikufuna kuti dziko lino litapita patali kwambiri, koma amene akusokoneza, amene akuyikisa si munthu wina ayi, ndi munthu amene ali mboma, ifeyo, ifeyo. Ndikupasa chitsanzo one by one. Mukachoka pano mpaka yako kupasa chitsanzo kuchoka pano kufika yako ndiye mukayang'ane chakumanja mukaona chakutika yake chosungulira chokomba kwambiri chimapesera kulandani paliso maiko chepa mu Africa. Timalephereka tochita kuti akuluakulu femboma timati usalamange unipase kwaizanga usalamange unipase zanga mawu akayakuhumisani kayasakusangasani ile panokukanizoona anena anakuja kulala akatusaba amena zona akuza nduje amena zona ndiye Mulungu anabwera kwa ineyo atakutika akafuna atenge chinthu akamange dziko lina unamuza kuti ayi ichi kumanga ngati akaite chiko kukitala mati ili kumanga inaita naduna ona zamalo munthu amulungu pasi kulekechi Minister of Lands Makuma inamuza kuti akulu alikuwa ni chimangiwe awo apo awazikisa anena kuti ndiyachezitenga mukambira lero kwekoko mukambira chaima maikoera akakwakula sacheka maji mawayi malichene chichi omana kuloyeya akadalemba manakoli kuloyeya lero kunalama seusukozewa msika watu anthu ofuna kuisanjira mbiri koma akamwera kuno kukachikumamo amati musana mange musana mange sawa ukipasakake chibiki ndiye anthu amene sana zoona akakalembetweso ndiye apresident yakukozere kumalaikayakumachoza ifuna yakukwela kuweza kufanya kabirangie sima kikimosi ndiye ndiyakwamba oyi iwo tawalaikuresaki ile ni zake iyo matazao ile ni matazanga kwamba chimosi mapresident onse amene tikupikisana ndipasana ulemu ndipasana ulemu chifukwa simudziwa kuti Mulungu alozadani umaza kumana kulira mwano ukulindira mapresident wako ndipasana ulemu tipange kapenya ili apresident ake pasakukuna kumene tunapeleka Minister of State for Public Service Delivery kuti ndiziona maduna ako zokupaka chani utani utani basa kuna kuti zaona ine unalichimotikaisalole ngoma chifukwa zadisikalowanga tawi zina ikugona ndimasuka tukuta amene ndi munthu wetu amene ndi munthu zona ngapandipine amene ndi munthu koma kumuona pa screen akamalankhula kuti ndachituza bwino ngero pomwe ine ndikuza kuti koma iwe koma natuluka ndikana kumenya atu ine mwewe zimene tikukamba akazi ngati pali munthu amene afuna kususa kuti uyu akunama abwerese kususako. I'm simply telling you chilungamo. Moyo uno ndi waufupi, tizinena chilungamo. Anthu muli apa nonse kunyumba kwanu pakhomo panu ndiye moyo wanu. Pakhomo panu sipansika, pakhomo panu si munsewu, pakhomo panu si pano pali pali msonkhano. Pakhomo panu ndiye kunyumba kwanu. Amene alibe bulangeti apapa sitingamuziwe koma timusate kunyumba kwakeko bulangeti alibe pakhomo pake. Pakhomo panu ndi pamene pali ntchito. Kumafunika kuchita zinthu izi mwachilungamo. Mangwiro amene Mulungu achipasa sionyadira yofuna kudalitsa anthu tinanena kuti asilikali kumwamba atikudziwa magalimoto process iye vice president wa dziko president waongezeka kumlandu unakudziwa izi ilipo siku imene Mulungu azati yani yakwana wera process ndikapita manda eka ndikapa mbokosi eka ndikapa mzimba eka izi ndizakuta utakuimba pangolini pangolini azapita pangolini azapita andalete timalapisa zinthu chimodzi tikaona anthu akuimba ambaii anthu anthu Tiweruzidwe ife, tikumakunaife tiweruzidwe muonere. Live, live. Ndine mlandu ndikajasanga. Kachikena sambwele amene. Siwe no mama. Sio nale masiya zambiri. Watu muzikatiwe. Siri kufarizikala chimodzi. Imanyanyira kwa mara. Hoja sake na alibe mlango timanyadira boma ilo. Muimange, muimalize ile kama tibakale kazi zinthu anafulumira nthawi yochepa. President wa dziko lino yaukagana aakoti akakasekuya lero tikupira chiro anaaaaoera ukausipya anthu serikali aliboma amene dziko lino televiziwe aliboma kuona mamsira Kamuzu ndamakakiakamkuona mamsira Kamuzu ukamamira ntchito akati 7:30 half 7 mupite pawakawaka mukatira nyamata mukapase ntchito usayekeze kutakawambya amwaka. Koma lero anyamata mbirimbiri kukuza maocheni kupita maokuikikazi anyamata chikulu chitekamu umaona alipewe ntchito anyamata aliona wani waononga transport yanu njala wanamphawi. Anataka koma balisamkiwa kwa operation samzo. Kila kipande cha mbili akasoma Yesu kutosa sio bora mwanangu alikuwa kwa alikuja kumbe kuchukua ya ndege kama mtu kama sasa kama kama ndio lina yeye kama kumeno kwa alikuwa ni kwa msema je kasi ya kutasema ngambo kutumia nikaanza tu kutoka kujibu inajengwa ndege maana ndege mama ndiye akuja kuja Yakwera chibaba ichemerera kuisasuka inyamuke aiwariyo iyosomaperangu zipani zimene zilipo zisusakuso oigakamaka iyo kapena ndimomo kupigwa nawo kuienoka ndi ananu. Dziko lilo likufunika chilungamo. Pomaliza, tigwirane manja, tigwirizane, osasankha kuti uyuyu ndikubuka, uyu ndichewa, uyu ndi ng'ombe, uyu ndi ngawo. Mubaiko mukusananene kuti chipande.